Bonjour tout le monde et bienvenue sur Apprendre facilement le français dans cette nouvelle vidéo. Aujourd'hui, nous allons voir le chapitre numéro 10 de la boîte à merveille de Ahmed Safraoui. Et comme d'habitude, nous allons commencer par présenter un petit résumé pour ce chapitre. Chapitre 10. Les conseils, prières et bénédictions de Sidi Arrafi rassurent les deux femmes. L'enfant est fasciné par le voyant aveugle. Lalla Zoubida garde l'enfant à la maison. Ainsi, il se sent moins seul et sa présence lui fait oublier les malheurs. Chaque semaine, ils vont prier dans un sanctuaire. Les prédictions de Sidi Arrafi se réalisent. Un messager venant de la compagnie apporte provisions, argent et bonnes nouvelles de Sidi Abdeslam. Lalla Aïcha invite Lalla Zoubida. Elle lui réserve une surprise. Il semble que son mari reprend le chemin de la maison. Je vous rappelle que dans le 9e chapitre, Lalla Aïcha et Lalla Zoubida, ils vont programmer d'aller chez Sidi Arrafi pour bien sûr avoir des conseils en ce qui concerne les malheurs qui frappent. كيف ما شفنا في الشابيتر اللي داز ان لالا زبيده الى العيشه اتفقوا باش غادي يمشيو عند سيدي عرافي. علاش؟ تو سامبلومون باش غادي يشوفوا هاد لي مالور كيفاش وقع لهم وغادي ياخذوا دي كونساي، يعني ياخذوا نصائح من سيدي عرافي حيت عاودوا لهم عليه انه كيفهم في هاد المسائل. Alors, un garçon va accompagner les deux femmes dans des décales sordides et sombres. يعني كان واحد الدري اللي داهم واحد الدري صغير، واحد طفل صغير اللي غادي يوصلهم في هذوك الزناقي مظلمين ومتشعبين وحتى غادي يوصلوا لا ميزون تاع سيدي عرافي. Dans la chambre de Sidi Arrafi, Sidi Mohamed regarde partout. Donc بدا كيشوف في كل بلاصه في كل مكان، surtout le panier. هذاك السله، واحد السله دونك ان بانيي و يا بوكو دوبجي. هذاك السله اللي كيعطيها هذاك سيدي عرافي للناس باش يختاروا منها ان اوبجي، وعلى اساسه كيقول لهم كيقرا لهم داك الشيء اللي عندهم وكينصحهم داك الشيء اللي خاصهم يديروا. الوغ سيدي محمد هنا كانت عنده واحد الفكره بعد ما شاف هذا لو بانيي اللي ذكروا في لا بواط ا ميرفي ديالو بيان سور. D'abord, Sidi Arrafi va demander à Sidi Mohamed, donc il va lui demander de choisir un objet dans le panier. Un objet. Donc Sidi Mohamed, il va choisir une boule de verre. Elle va lui conseiller de revenir à soi quand il se sent seul et triste et de chercher la force à son intérieur. قال له بانه انت ملي تحس راسك فيك لا سوليتود، الوحده او الحزن، فخاصك ترجع للنفس ديالك وتقلب على القوه في الداخل ديالك، ما تقلبش عليها في شي بلاصه اخرى. دونك تو شيرش لا فورس ا طون انتيريور، قلب عليه في الداخل ديالك، وهكذا غادي تغلب على هذاك لا سوليتود وهذيك لا تريستيس اللي غادي تكون تحس بها. Lalla Aïcha, à son tour, va choisir un coquillage dans le panier. Elle va lui donner à Sidi Arrafi. Sidi Arrafi va la rassurer que ses problèmes et ses malheurs vont finir prochainement. قال لها بأن المشاكل وهاد الأحزان اللي كتعيشهم راه غادي يساليو prochainement في القريب إن شاء الله. Et que اعطاها واحد ليكزامبل، قال لها بانه لو بو طون، يعني ديما الربيع il vient après la pluie، ديما الجو زوين الربيع والخضوره وهذا، والهدوء راه كيجي من بعد العواصف نتاع الشتاء اي لا بلوي. دابا جا الدور نتاع لالا زبيده. Donc Lalla Zoubida, elle va choisir dans le panier une perle noire avec des dessins multicolores.
خدات واحد شكل جوهره سوداء ملونه بالوان مختلفه. il va la donner à سيدي عرافي. الوغ ملي غادي يشوفها غادي يقول لها il va la conseiller غادي ينصحها pour visiter les sanctuaires de la ville. طلب منها باش انها دير زياره كل مره تمشي لواحد الضريح من الاضرحه نتاع المدينه، لان مدينه فاس معروفه بالاضرحه. دونك سيدي عرافي قال لها باش انها بور سو بروتيجي اي بروتيجي سون انفون، يعني باش تحمي نفسك وباش تحمي الطفل ديالك ولدك خاصك ديري دي فيزيت او سانكتوير، يعني تمشي كل مره ديري زياره لواحد الضريح من الاضرحه نتاع المدينه. بعد هذه الزياره اللي داروا سيدي عرافي لو فويون افوغل. Alors les deux femmes avant de sortir de la maison, donc la chambre de Sidi Arrafi, elles vont glisser quelques pièces de monnaie dans la main de ce voyant aveugle. بمعنى انهم اللي بغاو يخرجوا داروا واحد القطع نقديه شويه د الفلوس في اليد ديال سيدي عرافي بيان سور لانه خدم معهم دونك خاصو الاجر ديالو بطبيعه الحال. سيدي محمد était très content de cette sortie. عجبو الحال، كان فرحان بهاد لا سورتي، بدل الجو بيان سور. alors brusquement فجأة il commence à s'agripper dans le hike de sa maman. دونك بدا كيتخبى ولا كيدس نفسه في الحيك نتاع لا مامون. علاش؟ باسكو qu'il a vu le frère qui est passé dans la rue. شاف الفقيه دايز من الطريق و بيان سور ترعد تخلع ومشى كيدس راسو ولا كيخبي راسو في الحيك دو سا مامون، في الحيك ديال الام ديالو. الوغ سا مامون va le rassurer que elle est avec lui، وحتى يعني قالت له راه معاها، حتى الا قال لها الفقيه شي حاجه دونك هي غادي تجاوب وهي غادي تقول له بانه الي افيك موا il vient pas au مسجد حيت باه راه ما كاينش في الدار. Bien sûr, au retour à la maison, les deux femmes cachent cette visite à Sidi Arrafi des autres ou bien aux voisines. Pourquoi? Tout simplement parce que ça se considère comme des secrets de la famille. يعني هي اسرار نتاع العائله، يعني اسرار نتاع هي والاسرار نتاع لاله زبيده. اون بليس كيف ما قلنا من قبل انهم هما ديجا ساكنين في دار الشوافه، يعني ما جاتش كيفاش غادي تخلي الشوافه وتمشي عند سيدي عرافي اللي حتى هو ان فويون. سيدي محمد ولا لو ناراتور في لا بواط ا ميرفي كيقول لنا بانه حيت الاب ديالو الي ابسون دو لا ميزون، il reste toujours avec sa maman, donc il ne va pas au مسجد. Il reste à la maison avec sa mère. Bien sûr, حيت كيف ما قال لها سيدي عرافي le voyant aveugle, chaque semaine elle emmène son fils avec elle pour visiter l'un des sanctuaires de la ville. Bien sûr كيف ما قال لها او كيف ما طلب منها او كيف ما انصحها سيدي عرافي، هي كل chaque semaine il emmène son fils avec elle à un sanctuaire de la ville. كتديه لواحد الضريح من الاضرحه نتاع المدينه باش دير زياره، حيت قال لها سيدي عرافي il faut visiter les sanctuaires pour se protéger et pour protéger son fils Sidi Mohamed. Un matin, il y a quelqu'un qui frappe à la porte de la petite famille. Sidi Mohamed et sa maman ouvrent la porte. Il y avait un homme envoyé par le père Sidi Abdeslam. Elle porte avec lui un pot de beurre, une douzaine d'œufs, une bouteille d'huile et bien sûr de l'argent. Bien sûr, elle va par la suite, il va leur donner tout ça et partir. جاهم هذا السيد هذا اللي صيفطوا الاب سيدي عبد السلام، صيفطوا للدار باش يجيب لهم شي حاجه الزبده، البيض، الزيت، ومن بعد وشويه د الفلوس، ومن بعد غادي يمشي في حالته. وبهذه المناسبه لاله عيشه va rendre visite à لاله زبيده pour partager avec elle ces moments de joie، باش تشارك معها هذه لحظات الفرح. وهذه الزياره غادي تنتهي بانها غادي تعرض عليها هي والولد نتاعها باش يجيو عندها للدار. C'est la fin de notre séance d'aujourd'hui.
sur le chapitre 10 de la boîte à merveilles de Ahmed Sefraoui. Si vous avez des questions, n'hésitez pas de les poser sur les commentaires. Je serai là et je vous répondrai, Inch'Allah. Je vous aime toutes et tous. Je vous souhaite une excellente fin de journée. Merci et à la prochaine.